Daim nws no yog kuv daim os. Cov pob kws no yog kuv cov na, ho cov es sab tom no qes zog no yog cov neeg txheeb ze li xwb na. Cov no los rau es kuv cov ntawm no yog peb cog ib hnub kiag xwb, peb cog ib hnub kiag xwb tab sis lawv cov no lawv tsis txuas tshuaj na, lawv tsis txuas peb cov es chiv hev pij os. Ces kuv cov no yog kuv txuas chiv hev pij ces kuv cov loj thiab kuv cov zoo tshaj plaws li na. Kuv cov loj thiab kuv cov zoo tshaj plaws li os, nej puas paub tias kav loj heev, kav loj thiab ntsuab heev na. Peb yeej cog ib yam nkaus xwb tab sis cas kuv cov, kuv txuas cov tshuaj hev pij, cov chiv hev pij nws zoo tshaj plaws li na yom. Cov puav yog cov no na. Kuv cov puav yog cov no. Cov no leej twg xav tau ces yuav laib na.